Akpe na wò Mawu. Akpe na wò nye Mawu. Akpe, akpe, akpe koma dana wò. Akpe na wò Mawu. Akpe, akpe, akpe koma dana wò. Akpe na wò Mawu. Akpe na wò Mawu. Akpe na wò nye Ɖela. Ee, akpe, akpe, akpe koma na wò. Akpe na wò Mawu. Akpe, akpe, akpe koma na wò. Akpe na wò Mawu. Yesu akpe, oh akpe, akpe koma na wò. Akpe na wò Mawu. Nyateƒe akpe ko míada na Mawu le ŋuti. Mawu si ke gafɔ nye kple wò ɖe agbagbewo dome. Aƒetɔ ma medzi be nakɔ wò akpedada na. Mawu ma medzi be nye kple wò míakɔ míaƒe akpedadawo na. Elabe eya ŋutɔ fɔ mi ɖe agbagbewo dome. Eya ŋutɔe na amenuvevavã sia mi. Eya ŋutɔ na yayra gã age ɖe nye kple wò ƒe agbe me. Míada akpe na Mawu ɖe eƒe ŋutikɔkɔe, eƒe ŋusẽ kple amenuveve, eƒe yayra kple ɖoɖo yiwo katã wòɖo ɖe nye kple wò ƒe agbe ŋutia. Míada akpe nɛ elabe Mawu gale nu gãwo wɔ ge na mí le ŋkeke sia dzi. Ele eƒe dziƒo kple eƒe yayra tutu ge ɖe mía dzi elabe ewɔ ɖoɖo ɖe mía ŋuti le ŋkeke sia dzi. Míele akpe manyaga ɖe da ge na eya Mawu elabe Mawu akpe ma ta la ƒe nu menyoa eya ma nu eye medzena eya ma nu. Ame yi da akpe na Mawu ezã kple kelia, ame ma ƒe nu enyoa Mawu nu. Eya ta Biblia hã be Yehowa ƒe nu nenyo nuwò be wòana nu yi ke wò dzi bia la wò. Ne Yehowa ƒe nu nyo ŋuwò nyateƒe le ŋuti ya, medzi be nàfɔ le wò aba dzi eye nàtsɔ akpedada. Medzi be nàfɔ le teƒe yi ke nèle eye nàtsɔ akpedada. Medzi be nu sia nu yi ke wɔm nèle, nàda akpe na Mawu le eme le ŋuti ya. Nàda akpe na Mawu le ŋkeke sia dzi elabe eya manɔme naneke meli wònye wɔwɔ. Eya manɔme mi mate ŋu naneke o. Eya ta medzi be magblɔ na wò le ŋuti ya be Mawu dɔm ɖo ɖe agbɔ be nye kple wò míada akpe na ye ɖe yeƒe amenuveve yi ke tsɔa na mí sã kple keli, ɖe yeƒe ŋutikɔkɔe yi ke yeagatutu ɖe nye kple wò ƒe agbe dzi ya. Míeda akpe na le ɣeyiɣia me. Ɖela Yesu Kristo edze na akpedada elabe wòe lɔ̃ mí alea gbegbe. Lɔlɔ̃ ma yi nètsɔ na mía mele ame aɖeke si o. Míeda akpe na wò ɖe wò dɔyɔyɔ kple wò katutu, amenuveve kple ŋusẽ yi ke nètsɔ na mí yawo katã yi. Gbɔgbɔ kɔkɔe míede dzesi elabe wòe nye kekeliwo ƒe kekeli. Ne wò mele eme oa, vivitsie xɔna anyi nɔna. Ne eva klã, enuwo mekɔna na mí nyuie. Ne ena mí susua, edzi dzea eme na mí. Eya ta gbɔgbɔ kɔkɔe, míekafu wò le ŋuti ya, míeda akpe na wò le ŋuti ya, míeyra wò le ŋuti ya, ye míbe dodoɖedzi na wò le ŋuti ya, akpedada tso míaƒe dzi me na wò le ŋuti ya, ye nye dɔ gã yiwo katã wɔm le na mí. Xɔ akpe Trinita kɔkɔe gã, mixɔ akpe le ŋuti ya le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me eye míele gbe dom ɖa le. Eye bazu kale. Oba de jike bantoroboka. Libra katusakala. Papa dzi le mía dzɔm be míawo hã míekpɔ ŋkeke ya. Etsi le mía dzɔm be míawo hã míege ɖe ŋkeke ya me. Etsi le mía dzɔm be elé mí ɖe agbagbewo me. Dzi le mía dzɔm be mímetsi míaƒe zãbawo dzi o. Dzi le mía dzɔm be míekpɔ ɖeɖe. Dzi le mía dzɔm be míekpɔ ɖeɖe godoo. Dzi le mía dzɔm ɖe agbe yeye ke nèna mí. Dzi le mía dzɔm ɖe amenuveve gbogbo yi ke nègakɔ ɖe mía dzi. Aa, dzɔgbenyui kple amenuveve le mía dzi. Esia mí ɖe ta na mí míaƒe kplu yɔ gbago. Ɛ̃, nyateƒe míanɔ wò aƒe me ɖaa. Míezɔ le bali do blukɔ tsiɖitsiɖi me hã. Ewo ta mí mevɔ dzɔgbevɔ aɖeke o. Esi míezɔ le bali do blukɔ tsiɖitsiɖi me hã. Ewo ta mí mevɔ dzɔgbevɔ aɖeke o. Eye wò asi sesẽ kplɔ mí le tsɔ ƒe ŋkeke me. Da asi na ŋkeke ya. Wò asi sesẽ kplɔ mí mí tso aʋaƒu yi ke nye zã yi ke me míɔ mí nɔ. O xɔ akpedada. Enyo mía nu. Edze mía nu. Akpe na wò tɔxɛ. Akpe na wò tɔxɛ. Akpe madala ƒe nu menyoa enu o. Akpe madala ƒe nu medzea enu o. Manɔ akpedada dzi, manɔ akpedada dzi na wò yi ɖe ku me. Va se ɖe esime míku ɖe papa hafi míadzudzɔ akpedada na wò. Hallelujah. Woyra wò le Aƒetɔ la me. Ŋutia, papa gadzi be yeakɔ nya ɖe na wò. Mawu dzi be yeagakɔ wò ada ɖe mɔ ɖe dzi. Eye mɔ ka dzi Mawu dzi be yeakɔ kɔ da ɖo? Egbɔgblɔm be Aƒetɔa, eyae nye yeƒe aʋawɔla. Egblɔ yewo katã yi be aʋawɔla aɖe le ye si. Egblɔ yewo katã yi be aʋawɔla gã aɖe le ye si. Nyateƒe, aʋawɔla gã aɖe le asiwò. Eye nenye be aʋawɔla gã aɖe le asiwòa, ke fia be ele nya aɖe gblɔm na xexea be ame aɖe le esi. Enya la koe nye be Mawu awɔ aʋa ɖe nunye. Mawu awɔ aʋa ɖe tanye. Mawu awɔ aʋa ɖe enye Antoni ta. Mawu awɔ aʋa ɖe enye Papa ta. Mawu awɔ aʋa ɖe enye Kɔbla ta. Mawu awɔ aʋa hei ɖe enye Mr. Agbavɔ ta. Nenema ke Mawu awɔ aʋa ɖe wò hã ta o. Ewɔ ame le nye gbe sɔma, wò hã ayɔ wò ŋkɔ be Mawu awɔ aʋa ɖe ye ta. Mawu awɔ aʋa ɖe eye nu. Mawu akpɔ eƒe nublanui wòawɔ aʋa ɖe ye nu. Ɖe eƒe ŋkɔ ta Mawu awɔ aʋa ɖe ye nu. Mawu sɔ Israelviwo ƒe ɣlidodo le Mose ƒe agbalẽ evelia eta wuiene xexlẽme atɔ̃ kɔ yi wui enyilia dzi. Mawu sɔ Israel dukɔ ƒe ɣlidodo eye wòdɔ Mose ɖo ɖa be ne gblɔ na Farao be ne ɖe asi le Israelviwo ŋuti woava subɔe le gbedzi. Eye Farao gbea, dɔléle hamehamewo va eƒe aƒe me. Ekunyawo dzɔ ɖe eƒe aƒe me dzi. Egblɔ na Mose be awo yemate ŋu atsɔ agba o ta Mose kple Aron miva kplɔ mia viwo miadzo. Alẽvi la ƒe ʋu yi ke wowu kɔ si ɖe ʋɔtru nu wokpɔ ɖeɖe le ema me. Le zã gã ma mea, nukunue dzɔ. Woɖe asi le Israelviwo ŋuti. Israelviwo le gbedada ƒo yina. Wodo ɣli gblɔ na Mose be Mose, anyigba ɖo vɔ le Egipte. Yewo va kplɔe kɔ da ɖe gbedada ƒo ya dɔ le yewo wu. Yewo tsi mavomavoa. Ne yewo ganye kluvi na Farao hã ɖe, enyo yewo nu, edze yewo nu be yewoava ku ɖe teƒe ya. Gakea Israelviwo ŋlɔ be ame yi ke tɔ Mose ɖo ɖa wo gbɔ. Ame dɔ Mose ɖo ɖe wo gbɔa, egblɔ na Mose be, Mose, ne yia, gblɔ be menye eya nye nye ŋkɔ. I am is my name. Je suis à mon nom. Gblɔ na wo be eyae dɔe ɖo ɖa. Menye eya dɔe ɖo ɖa wo gbɔ. Gblɔe na wo nenema. Elabe Mose bia Mawu be, ame kae nye anɔ te ɖe Farao ƒe ŋkume? Eye ne meyi Israelviwo gbɔ, ne wobia be ame kae dɔm ɖe, leke magblɔ? Eya ta Mawu ɖo ŋuti nɛ be, gblɔ na wo be menye, menye ma ehe nu geɖe va. Menye wò ɖela. Menye wò aʋawɔla. Menye wò katula. Menye wò agbenala. Menye wò aƒe. Menye wò anyigba. Menye wò nuɖuɖu eye menye wò nunono. Menye aba yi ke dzi nèmlɔna eye menye suɖui yi ke dzi nèdana ta ɖo. Menye nu sia nu na wò, wò afɔkpa, wò awu, menye. Menye wò dzidzɔkpɔkpɔ, menye wò aseyetsotso, menye wò yayra. Ebe menye eya nye nye ŋkɔ. Menye ŋkeke na wò eye menye zã. Menye yiyi eye menye gbɔgbɔ. Menye anyinɔnɔ eye menye wò tsitretsitsi. Menye eya nye nye ŋkɔ. Gblɔ na wo be menye dɔ ɖo ɖa. Maɖe wo le nu sia nu me eya ta menye ɖo. Menye ame yi ke aɖe wo le nu sia nu me. Gblɔ na wo be menye eya dɔ ɖo ɖa. Mose gblɔ na wo be menye eye dɔ ɖo ɖa. Ebe eƒe ŋkɔe nye menye. Menye ma enye nu sia nu le ke xexea me. Etu yi ke nàda menye. Eyi ke nàwɔ dɔa eyae menye. Agble yi ke de ge nèla eyae menye. Dɔwɔƒe yi ke nèla eyae menye. Azikpui yi ke dzi nènɔna eyae menye. Eʋu yi le asiwòa eyae menye. Menye eyae nye nye ŋkɔ. Ayama yi ke gbɔ nèla eyae menye. Nuƒo yi ke ƒom nèla eyae menye. Azɔli zɔm nèla eyae menye. Menye wò nu sia nu. Eye woŋlɔ be be menyea. Eye gblɔ na Mose be nekplɔ le Egipte. Yewo va ɖo aʋaƒoa nua enumake. Farao be eve yewo ŋutɔ be yewo ɖe asi le Israelviwo ŋuti be woadzo be womagasubɔ yewo. Enumake egaƒo ƒu eƒe aʋakɔwo be ne wodze Israelviwo yome woaɖakplɔ wo agbɔ. Vɔ ye ŋutɔe gblɔ be meɖe asi le mia ŋuti be midzo. Nyagblɔɖi yi ke wogblɔ ele be neva eme. Gake trɔ nyagblɔɖia be wòatrɔ tsi wo yome. Wobla agba na woƒe tedziwo, tasiaɖamwo, wotse mɔa, wotsi wo yome. Enumake Israelviwo kpɔ wo ɖa le adzɔge. Yewo be, Ao Mose, ne ɖe mi le Egipte ne menyo na mi oa, kpɔ gbedada ƒoe ke mi le teƒe ɖeke hã meli o ɖa. Wodo ɣli yɔ Mawu, wodo ɣli le Mose yɔm. Nya yi wogblɔ na Mose wòtɔ tome na Mose ɖe anyigba me le Egipte ne míku woaɖi mí ɖe teƒe mɔ hã. Teƒe aɖewo le be nàdo go le teƒe ma hafi nàkpɔ ɖeɖe. Anyigba aɖewo dzi le be nàkɔ ɖokuiwò ɖa hafi nu nanyo nɔ. Menye be teƒe ma yi ke nèle, èle nu ɖum, èle nu nom, èle dzidzɔ kpɔm ta evɔ na wò. Ao, nane kpɔtɔ. Ne Mawu be nàdzo, ele be nàdzo le anyigba ma dzi. Eya ta wògblɔ na Abraham be kpɔ ɖa, dzo le fofo ƒe aƒe me ne mayra wò. Menye ɖe nuɖuɖu nunono mele Abraham ƒe aƒe me o. Ele fofoa ƒe aƒe me. Dzidzɔkpɔkpɔ le dzi yim. Gake teƒe yi ke wòlea, teƒea medze Mawu nu be wòayrae le teƒe ma ta. Ele be negblɔe be nedzo. Mawu se Israel-viwo ƒe ɣlidodo. le Egipte nyigba dzi. Le wole fu wɔm woe, Mawu be yeana wo kaɖeɖe. Eye woɖo aʋaʋua nua. Wɔna ɖeke meli o. Eye Eye wogblɔ nya na Mose. Mose tsaka menya ka wòge wòala o. Mose do ɣli le Mawu yɔm. Mawu be kpɔ ɖa, nu ka ta le ɣli dom le nye yɔm? Gblɔ na Israelviwo ne lé dzi ɖe ƒo. Egiptetɔ yiwo kpɔm wole egbea, etsɔ wo magakpɔ wo. Hallelujah. Egiptetɔ yiwo kpɔm wole egbea, etsɔ wo megale kpɔ o. Mawu gagblɔ nya ɖi. Egiptetɔ ƒe aʋakɔ mawo ke ƒu asaɖa gbɔna. Mi megale wo kpɔ ge le tsɔ ƒe ŋkeke ke gbɔna o. Elabe zã ya ma yi le nane wɔ ke. Eye Aƒetɔ la gblɔ na Mose be negblɔ na Israelviwo be yewono lé tsi ɖe ƒo ko. Hey, nye make nuwo, aƒo nuwo, eye magblɔ nya ɖekewo. Yehowa ŋutɔ awa aʋa nam. Nye make nuwo, maƒo nuwo, eye magblɔ naneke wo. Yehowa ŋutɔ ɔlawa aʋa nam. Aʋawɔla ɖe le asinye, katula ɖe le asinye. O nye make nuwo, eye maƒo nuwo, agblɔ nya ɖekewo. Yehowa ŋutɔ lawa aʋa nam. Aʋawɔla ɖe le asinye, ee, katula aɖe le asinye. O nye make nuwo, maƒo nuwo, agblɔ nya ɖekewo. Yehowa ŋutɔ lawa aʋa nam. Aʋawɔla ɖe le asinye, katula hei ɖe le asinye. Nye make nuwo, maƒo nuwo, agblɔ nya ɖekewo. Yehowa ŋutɔ lawa aʋa nam. Exɔ se be ye ŋutɔ yeate ŋu awɔ aʋa. Awɔ. Mawu gblɔ na Mose be negblɔ na Israelviwo be yele aʋa wɔ ge ɖe wo nu. Woƒe futɔ yiwo kpɔm wole gbea, etsɔ magakpɔ o. Eya gblɔ Mawu le na wo le ŋuti be tsi negaɖe le ƒo o, ebe vɔvɔ̃ negaɖo o, megadzo le ɖokuiwò me o. Nu ka me tom nèle? Nu kawoe ƒu asaɖa ɖe ŋutiwò? Nu kae nye wò dzigbãnya? Nu kae nye vevesese na wò? Nu kae nye nyadzɔɖeamedzi ƒe nya? Mete le agba yawo tsɔ ge o la, mete le wo dro ge o. Eme mele nyonyom na wò le srɔ̃ɖeƒe o. Mete le kɔ ge o. Wò sukudede ezu nya. Dukɔ yi me ke nèle hã ezu nya. Nu yiwo le be nesu asiwò le dukɔ ma me mesu asiwò. Ɛɛ, edɔ yi ke wòle be nàwɔa, mèkpɔ dɔ ma le wɔwɔm o. Teƒe yi ke medze be nànɔ oa, eyae nènɔ. Ame yiwo dome medze be nànɔ oa, ame mawo domee nèle. Mawu le gbɔgblɔm na wò le ŋuti ya be ale yi ke ite ɖe Israelviwo do go le Farao ƒe kpɔkplɔ te le kluvinyenye ma me, nenema ke yi hã yi le wò ɖem le kluvinyenye ya me, nenema ke yi le aʋa wɔm ɖe nuwò fofo lae be wò futɔ mawo, ame yiwo ho aʋa ɖe ŋutiwò, ame yiwo le yowòme tsim, ame yiwo be yewoatɔ gbɔgblɔm na wò be yeawɔ nu sia nu le wò agbe me. Ele gbɔgblɔm be yeawɔ nu sia nu, yeahe ɖɔɖɔɖo deto akɔva. Ebe kpɔ ɖa, mawɔ aʋa ɖe nuwò la, mele aʋa wɔ ge ɖe nuwò. Eya gblɔm fofo la le nɔ le ŋuti ya. Ŋkeke me menyo na wò oa, ye le aʋa wɔ ge na wò. Ezã yi me ke nenɔa, Yehowa wɔ aʋa na wò eye wòɖe wò le ame vɔ̃ɖiwo ƒe asi me. Nenemae gblɔm wole na wò be lé tsi ɖe ƒo eye nàsẽ nu. Ame yiwo kpɔm nèle gbea, ame yiwo dzi wò anyidzedze, ame yiwo dzi wò gbegblẽ, mègale wo kpɔ gazɔ. Wo nu va yi. Magake ɖe ŋuti o, magado go o. Eye nye aʋawɔla na wò. Mate ŋu awɔ naneke le wò ŋusẽ me. Ne woyɔ wò ɖe ʋɔnu, mate ŋu awɔ naneke le wò ŋusẽ me. Ne woyɔ wò ɖe amewo dome, mate ŋu azã wò ŋusẽ o. Mawu, eya koe ate ŋu aɖe wò, ye koe ate ŋu awɔ aʋa. Me kae nenye? Mawu be menye. Eye nye Mawu yi ke aɖe wò le nu geɖewo me. Ŋdia be magblɔe nɔ be nàse nu. Ŋdia be magblɔe nɔ be nàlé tsi ɖe ƒo. Ŋdia be magblɔe nɔ be etsi nedze eme na wò. Yeawɔ aʋa ɖe nuwò. Wò nya dzɔdzɔea, yeawɔ aʋa ɖe nuwò. Eye wote wò ɖe toa, yeawɔ aʋa ɖe nuwò. Eye womedzi be yewoase wò nya oa, yeawɔ aʋa ɖe nuwò. Eye womedzi be yewoakpɔ wòa, yeawɔ aʋa ɖe nuwò. Eye nu yi nye tɔ woxɔe le asiwòa, ebe yeawɔ aʋa ɖe nuwò, axɔ nu mawo na wò. Eye woɖi gbɔ wo ta ebe lé tsi ɖe ƒo la. Megavɔ̃ o. Edɔ ma yi le ŋgɔ nɔ nekpɔ be mete le wɔ ge wa. Aƒetɔ le gbɔgblɔ nɔ be megavɔ̃ o. Egiptetɔwo maganɔ wò agbe me o. Yometsilawo katã zu Egiptetɔwo. Maganɔ wò agbe me o. Eya gblɔ Mawu le na wò. Eya ta nàdo dzi le Aƒetɔ la me la. Do dzi, do dzi, xɔsetɔ ne a aʋala sesẽ dziɖula zu gena la oma ude edziwo. Do dzi, do dzi, xɔsetɔ ne a aʋala sesẽ dziɖula zu gena la oma ude edziwo. Do dzi, do dzi, ne zã le ŋɔdzi hã. Do dzi ko, do dzi ko, nu nyuia ɖe la ava ke. Do dzi, o, do dzi, ne zã le ŋɔdzi hã. Do dzi, do dzi ko, nu nyuia ɖe la va ke. Papa be menye eya nye nye ŋkɔ. Ame yi ke Mawu nye na wò ne ɖe wò ɖa le vevesese yiwo katã me. Ne ɖe wò ɖa le afɔku yiwo katã me. Ne ɖe wò ɖa le dzɔgbevɔ̃ yiwo katã me. Ne ɖe wò ɖa le amamanɔnɔ me. Ne ɖe wò ɖa le dɔwuame me. Ne ɖe wò ɖa le tsikɔwuame me. Medo gbe ɖa ebe menye eya nye nye ŋkɔ. Teƒe yi ke nèle eye wotso ɖe wò agbe ŋuti le. Aƒe yi ke me nèle eye nètsi mavomavo do kpo. Ebe menye eya nye nye ŋkɔ. Aƒetɔ nedzi nɔƒe nɔ nànɔ. Nedzi teƒe yi ke nànɔ be wò dzi nadze eme. Nedzi teƒe ma nɔ le ŋuti ya. Eya nye xɔnametɔ na wò. Eya nye ablɔɖe ƒe Mawu nɔ. Ebe kpɔ ɖa menye eya nye nye ŋkɔ. Mele awɔ aʋa wɔ ge ɖe nuwò. Egiptetɔ yiwo kpɔm nèle egbea, megale wo kpɔ ge le tsɔ yi ke gbɔnɔ. Medo gbe ɖa ɖe wò agbe ta le ŋuti ya. Ɖe nya ma yi ke Aƒetɔ la gblɔ nɔ be nàlé dzi ɖe ƒo eye nàse nu bena ame Egiptetɔ yiwo kpɔ nèle magakpɔ wo tsɔa. Neva eme na wò nenema. Nu yiwo katã nye dɔléle zu Egipte tɔwo le wò agbe me. Dɔléle ma nekɔ ɖa le wò agbe dzi be etsɔa magakpɔ dɔléle ma o. Medo gbe ɖa tɔxɛ be nu yi ke nye fuɖename na wò, nu yi nye wò vevesese, nu yi nye wò nyadzɔɖeamedziwo, nu yiwo te wò ɖe anyi eye srɔ̃ɖeɖe zu dɔa mebe ŋuti ya ele gbɔgblɔ nɔ be yeawɔ aʋa ɖe nuwò. Aƒetɔ ƒe aʋawɔ neɖe wò ɖa le kluvinyenye ya me, neɖe wò ɖa le anyidzeƒe yi ke nèle, neɖe wò ɖa le teƒe yi ke nèle, nekɔ nu yeyewo da ɖe wò agbe dzi, neɖe wò ɖa le ŋutasẽlawo ƒome. Ƒomegbɔgbɔwo, ƒometrɔwo, ƒomedzewo, nu sia nu yi ke tso nyɔnu aɖe alo ŋutsu aɖe gbɔ le wò agbe me, ne ɖe wo ɖa le eme, edo yi me wota wo ɖo, ne kɔ wo ɖa le doa me, ahuhɔ̃e yi me wota wo ɖo, ahuhɔ̃e me wo ne gbã, tele yi me wota wo ɖo, teleawo ne kaka. Mebe nukpɔmɔnu yi ke me wokɔkɔ da ɖo, nukpɔmɔnua ne kaka. Eze yi me wota wo ɖoa, gamea su be nàdo le ze ma me. Eze ma nagbã le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Fi ke woɖi wò ŋkɔwo ɖo, míeho ŋkɔwo ɖa le teƒe ma. Ebe menye eya nye nye ŋkɔ, eya ta menye ma. Ne ɖe wò ŋkɔ ɖa le vodoƒe ɖe sia ɖe, elabe enya fi yiwo katã wokɔ kɔ yi, fi yiwo katã wokɔ srɔ̃ kple viwo katã yia, eya nye ame yiwo gale klo dzi ɖe wò agbe ta le ŋkeke ya dzia. Papa dzesiwo, eya ta ne wɔ aʋa ɖe nu o. Ame yiwo lɔ helehele akɔ dzi ɖe tawòa, Aƒetɔ la nya wo, ne ɖe wo ɖa le woƒe asiwo me. Medo gbe ɖa ɖe wò agbe ta le ŋutia, be wò ŋutinya, wò nyagbea netrɔ, be nàlé tsi ɖe ƒo eye nàse nu. Ame si ke le gbɔgblɔ na wo be menyia, ne ɖe wo ɖa le wò dɔléle vɔ̃ɖi ya me, ne ɖe wo ɖa le ŋusẽ ya ƒe gbɔgblɔ te, coronavirus ya ne ɖe wo ɖa le me, dɔléle vɔ̃ yi ke gadzɔ, coronavirus ne ɖe wo ɖe me. Medo gbe ɖa ɖe wò agbe ta be dɔléle maƒo go o, hiãkame mate ɖe wò agbadɔ ŋuti o, koɖoɖo magogo wò agbadɔ o, vevesese mate ɖe nu o, elabe eyae nye Mawu yi ke le tawò kpɔm, le tawò ʋlim. Ŋutia ablɔɖevinyenye ne su asiwò le ŋkeke sia dzi. Ebe menye yeawɔ aʋa ɖe nu o, aʋawɔwɔ ƒe gamea su eye Yahweh neɖe wò ɖa le aʋa gã ya me, elabe mete le aʋa wɔ ge o. Etu kple yi mele asiwò o, eya ta ame si ke etu kple yi le sia, eya nye Mawu yi ke ƒona nu eye ɖoɖoe zina. Aƒetɔ ne ƒo nu de wò agbe me abe leke woƒo nu na Israelviwo be, Egiptetɔ yiwo kpɔ mi le gbea, etsɔ magakpɔ oa, neva me na wò le ɣeyiɣia me. Nedo nu tsina le wò agbe me. Ŋkeke sia me nanyo na wò. Amenuveve negba blɔ le ŋkeke ya dzi. Eye Yesu Kristo ƒe ŋutifafa nanyi tɔ. Meda akpe na Mawu le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen.